Voog on veebilehtede ja e-poodide loomise platvorm, mis sobib eriti hästi alustavale ettevõtjale. Voog pakub teile hulgaliselt valmiskujundusi, mida te saate koheselt kasutusele võtta. Need kujundused loomulikult toimivad mobiilsel seadmel ja teil on võimalik need kujundusi natukene enda äranägemise järgi kohandada või ka siis täielikult ümber arendada, kas ise või siis arendaja abiga, et tegu on nii-öelda ka avatud platvormiga. Aga kuna meie sihtgrupp on üldiselt nii-öelda siis ettevõtja, kellel varasem e-poe ehitamine või e-poe ehitamise kogemus puudub, siis seetõttu on Voog alustamiseks just väga hea platvorm. E-poe ülevalpidamine maksab aastas ettevõtjale umbes vähemalt Voog platvormil umbes 500 eurot. Ja sinna hulka kuulub siis kõik täielik veebilehe nii-öelda haldus ja loomulikult sinna sisse käivad veel ka siis teie nii-öelda makseliidestused ja Voo halduses on ka siis sees olemas nii-öelda raamatupidamise osa, laohaldus osa ja lisaks siis makselinkidele ka siis kullerteenuse võimalus, et see on täielik nii-öelda e-poe pakett. E-poe loomine võtab aega vastavalt projekti suurusele, et väike kaupmees saab kuskil 10-15 tootega e-poe juba käima lükata ühe päevaga. Küll aga võtab rohkem aega selline e-pood, kus on tarvis lisada palju tooteid. Võib-olla on vaja kujundust enne personaliseerida, et sellised erinevad mõjutajad teevadki sellest teinekord natukene pikema töö. Aga jah, nagu öeldud, siis väga lihtsasti saab alustada juba ühe päevaga. Kui e-pood on valmis, siis on vaja selle saidiga jõuda teie jälgijaskonnani ja selleks tuleb loomulikult keskenduda turundustegevustele, et see nii-öelda jälgijaskonnani jõudmine oleks kõige efektiivsem ja kiirem. Voos on selleks olemas vastavad SEO tööristad ja loomulikult meie kasutajatugi aitab teil, kui te olete saidi valmis saanud, ka selliste küsimustega tegeleda. Ja alati on olemas ka mitmed head agentuurid ja kontaktid, kes just sellistele küsimustele spetsialiseeruvad ja aitavad teil siis eesmärgistatud kampaaniat kas või käima lükata, kus on veebileht juba kaasatud sisse. Teenusepakkuja valik on võib-olla hädavajalik just alustavale varasema kogemuseta kaupmehele seetõttu, et on olemas hea kasutajatugi, kes teid erinevate küsimustega aitab. Tasub mõelda sellele, et milline on teie eesmärk e-poega näiteks aasta või 5 aasta vältel ja seal juures siis küsidagi vastavalt teenusepakkujale neid võimalusi, et kui ma jõuan sellisesse kohta e-poega ja mul on sellised eesmärgid, et kas ma saan neid valikuid ka siin selles platformis mugavalt teha või millised on need probleemid, millele ma võin vastu joosta, kui ma näiteks hakkan globaalselt müüki tegema ja edasi, et neid kohti on mitmeid, kuhu kindlasti võib komistada, et see ongi oluline, et kui on teenuse pakkuja, siis nemad on oma platvormi spetsialistid ja kindlasti nad oskavad ka teilt informeerida siis teistest platformidest, võrreldes siis enda platvormiga ja anda teile siis kõige parema info, kuidas edasi minna.